hala? Hiç cüretle. İskenderiye emirinin hatununa kılıç dayarsın. Sen Memlük emiri hatunuysan, ben de Osmanlı'nın Rumeli Serhat Bey hatunuyum. Sen nasıl bir insansın ki her hareketinle tabiatı kendine amade edersin? Orucun elinde kasa kasa altın varmış. O yeri bulursa orucun işini bitiririz. Madem benim topraklarıma kan döktünüz, o halde savaş şimdi başlıyor. Karşılarına dikilip gözlerinin içine bakacağım. Ama onlar benim onları açığa çıkardığımı, kılıcımı ancak kafalarına dayadığımda anlayacaklar.